Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты конференц-залы уагъд ӕрцыд зонадон-практикон конференци ӕмӕ баст уыд ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг, поэт, публицист, прозаик, нывгӕнӕг, ирон адӕмы бартыл тохгӕнӕг Хетӕгкаты Леуаны фырт Къостайы номимӕ. Конференцийы куысты хайад райстой профессор Плиты Гацыр, Фысджыты цӕдисы ӕмсӕрдар Хъазиты Мелитон, поэт Харебаты Леонид, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Нӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ та радон хатт ӕрбамбырд сты, цӕмӕй ӕвзонг фӕлтӕрӕн бацамоной, Хетӕгкаты Къоста йӕ адӕмӕн цы хорздзинӕдты бацыд, уыдӕттӕ, цӕмӕй уыдон дӕр бафӕзмой номдзыд поэты. Йӕ уацмысты Хетӕгкаты Къоста ирдӕй ӕвдыста йӕ адӕмы сагъӕстӕ, йӕ адӕмы бӕллицтӕ. Хетӕгкаты Къостайы уацмыстӕ абоны бон дӕр сты актуалон. Уый тыххӕй махӕй алчидӕр хӕсджын у, цӕмӕй кад кӕнӕм ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Леуаны фырт Къостайӕн. Хетӕгкаты Къоста уыд сӕрибары фидиуӕг, ирон адӕмы хӕххон стъалы, сӕ зӕрдӕты сын ныфс чи уагъта, йӕ адӕмы размӕ чи кодта, ахӕм адӕймаг. Профессор Плиты Гацыр дзырдта генийы царды ӕмӕ сфӕлдыстадыл, Хетӕгкаты Къостайы фарсмӕ-иу чи балӕууыд, чи йын аргъ кодта йе сфӕлдыстадӕн, уыцы адӕмты тыххӕй. Городецкий Михаил Йӕхӕдӕг уыди питераг, йӕ факультет ӕндӕр уыди, фӕлӕ Къостаимӕ базонгӕ сты студентӕй. Мадухъа Паранил фыстӕджы загъдӕуы, Редан хъаст кодта Леуанӕн, Къоста коммӕ нӕ кӕсы, алыгъуызон кружоктӕм цӕуы, мӕндӕртӕ. Ӕмӕ ацы Городецкий фыста, цыдӕриддӕр мын кружоктары студи алыгъуызӕттӕ Къоста дзы иу дӕр нӕ уагъта, мӕнӕ Къоста кӕддӕриддӕр егъау ххуыс кодта. Стӕй, дам, нӕ Къоста ӕмбӕрста. Мӕйбӕрц ын гомыдысты мӕ Къоста госпиталмӕ куы бахаудта, операци куы скодтой, хиӕддӕр ӕм арӕх цыди рынчынфӕрсӕг. Ныфсытӕ нывӕрдта. Йӕ адӕмы ӕцӕг хъӕбул Хетӕгкаты Къоста йӕ царды бонты бирӕ зындзинӕдты сӕрты рахызт, рӕстдзинадыл тохгӕнгӕ-иу ын ӕхгӕдтой йӕ фӕндӕгтӕ. Рӕстӕджытӕ ивынц, иу рӕстӕг ацӕуы, иннӕ рӕстӕг рцӕуы, фӕлӕ уӕддӕр баззайынц. Чи къухдариуӕг кӕны, уыдон баззайынц ӕмӕ сӕ иуылдӕр фӕфӕнды хиуарзон вӕййынц, ӕмӕ сӕ фӕфӕнды, цӕмӕй сӕхӕдӕг зыной ӕмӕ сӕ цуры мачи зына. Къостайы тынг хорз зыдтой, Къоста гени у. Ӕмӕ оце Къахановтӕ ӕмӕ алырдыгӕй оце Хораны фырттӕ уымӕн ӕфхӕрдтой. Уымӕн ӕй нӕ уагътой ӕмӕ уыдон хъуыды кодтой, ай махӕн алцыдӕр куы ис, мах нӕ цард нӕ къахӕй мӕнӕ куы бакӕндзӕн ӕмӕ сурӕсугъд кӕнӕм, уӕд ацы лӕг, мӕнӕ гӕвзыкк лӕг у, лӕг у, мӕн Хуыцау цӕмӕн радта ахӕм курдиат, ӕмӕ йын хъуамӕ базза историмӕ, мах ма баззайӕм. Конференцийы куысты ма хайад райста Хицауады сӕрдары хӕдивӕг Пухаты Эрик дӕр. Уый йӕ раныхасы фыццаджыдӕр бахатыд фӕсивӕдмӕ, цӕмӕй генийӕн кад ӕмӕ аргъ кӕной, йӕ хорз ӕгъдӕуттӕ йын дарддӕр кӕной. Цӕмӕй Къоста мӕ бӕллӕмӕ Къостайы йадӕмӕ ссарста, уый фӕзмӕмӕ, уый тыххӕй Къоста хъуамӕ уа дӕлилӕг. Хатыр, дӕ хуылфы хъуамӕ уа. Дӕ сӕры зонд. Къостайы хъуыдытӕ хъуамӕ уой алы дзуры архайды, алы минуты архайды дӕр. Хорздзинады зӕрдинад пӕт баразӕй уӕддӕр хъуамӕ хъуыды кӕной Къоста сарӕзтой. Хъуамӕ бӕллӕм, ма ноджыдӕр фӕхатт кӕнын, Къостайон мах никуы суыдзыстӕм, фӕлӕ ӕмӕ ӕввахсдӕр саразӕм ногӕй. Ӕй мӕ фӕнды, мӕнӕ кӕстӕр разагъд. Студенттӕ дӕр бацӕттӕ кодтой ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ сӕ кастысты райзӕрдӕйы ӕнкъарӕнтимӕ. Зындӕр кӕмӕд уырдӕм саплӕг фӕрасти, Нӕ мӕгуырӕн хаста йӕ хъаст. Уый далӕ паддзахӕй йӕхицӕн нӕ тарсти, Фӕлӕ паддзах уымӕй куы тарст. Инӕлар, пъырыстыф рызтысты йӕ койӕ, Къоста халы махӕн нӕ цард. Сӕ ныхмӕ хӕцыдис нӕ поэт Пъеройӕ, Цы у, цы, Пъеройы цур кард? Къоста уыд, у ӕмӕ баззайдзӕн ирон адӕмы тӕккӕ егъаудӕр поэт. Уый сарӕзта ирон литературон ӕвзаг ӕмӕ бындур сарӕзта ирон аив литературӕйӕн, фыста Нигер. Ӕмӕ уый тыххӕй не ппӕт дӕр хӕсджын стӕм йӕ разы, цӕмӕй йын бахъахъхъӕнӕм йе взаг. Оттаты Алена, Хъоцыты Алена, информацион рауагъд Абон.